Pasalamatan at kayadunan ding makatuki at ding karelang familia. Monri and Mariju Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimwar, Joel and Annie Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, June and Alice Kayanan, John Alfred Kayanan, April AJ Anika Aliana Kayanan, Sikat Almario family, Bobet and Lenny Cruz, Sin and Carlen Dizon, Miguel Cruz, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Adolfo Garcia, Manuel, Epifania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Michelle, Prince Tamondong, Mandrick, Micaela and Erica Liangco, Eric Dutch, Kennard and Anna King, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Joe and Nereo Tantenco, Santiago Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonzo, Jeffrey Punsalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Limuel Miranda, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, David, Feliciana, Tubia, Oscar Bustamante, Rudy, Dea, Tracy, Relucio, Kyrie, Romeo Sembrano, Rodelio de la Paz, Sembrano family, Lazaro Santiago, Rayleigh Sapanta, Judy Simeon, Willie and Tess Pagawan, Christine J. Pagawan, Jimmy and Lon David, Rodrigo and Reina Ocampo, Mon, Mai, Sianica, Rans, Tingson, Juanito and Aurora Songlao, Emiliano, Fe Tingson, Benedict, Ann Sahagun, Maxi and Brent, Gilbert, Len Gasa, Lay Angelo, Belia, Chris, Cor, Ashley Songlao. Para king makapasubaling kayaduanan da di Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita and Lito Paule, Gabriel Gonzalez, Neil, Arlene and Ferdy Nuki, Ophel Mendoza, Patrick, Janina, Miguel Rivera, Child and Justin Inco, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Bel Sicharing, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Rain Jasper Bisda, Maria Rita Angela Castro, John, Kevin and Pam, BM Ton Torres, George and Marlene Inco, Roselyn May Between, Jai Jai and Charmaine Between, Erickson, Edmond, Elise Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Jonel Alvarez, Adrian Malbar, Brian Datu, Edward Payumo, Gigi Rodriguez, Geraldine Pelayo, Emerson Manugid, Lara Joyce, Loy, Joy, John, Loy, Loy Jr., Monet Maglalang, Lea San Roman, Marichelle Cruz, Rosie Yumul, Jason Reyes, Tristan Dabu, Conrado Magtoto, Magtoto family, Angelo Castro, Charlotte Yuson. Para king malaguang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, George Inco, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Ernesto Mendoza, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Opstein, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Richie Rivera, Joseph Gosum, Henedina Between, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Florencio Lozano, Lota Salenga, Richie Rivera, Arsenia Inco, Josie Inco, Wilfredo Basilio, Tolentino Santos, Jose Castro, Rita Chonco, Anthony Gosum, Nenita Cangco, Consolacion David, Ireneo Canlas, Paulita Gulapa, Lani De Jesus, Rosario Deirit, Marcelina Layug, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Curing Enriquez, Billie Jean Pineda, Emily Nunag, Ellen Bocolos, Brida Lansang, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Sining Tarok, Aldrey Lui, Leslie Pineda, Alona Palo, Epipania Liangco, Melchor David, Aime Clarice and Reynaldo David, April Grace Ferrer, Alberto Roque, Clarita Gosum, Desiree Dare, Richard Engelbert Cuenco, Candace Sibug, May Toledano, Emiliano Erum Jr., Aurora Sunglao, Celedonia Borlongan, Karen Bautista, Emilio Gosum, Claudia Almario, Marisol Aquino, Arkin Kaling, Norberta Bartolome. Para king kapayapan ding kaladua da di Alberto, Erlinda, Tito, Lourdes, Bernardo, Aiden, Leonila, Adi, Among Jess Mariano, Lourdes, Eloy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Jorela Marisol, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcela, Pasidico Senior and Junior, Jeremy, Cherry, Crispin, Cherito, Pilo, Roman, Lusing, Jesus Tayag, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Catalina, Pascual, Ricardo, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, di Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Rene, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirilda, Librada, Rodencio, George, Nenita, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Homer, Modesta, Carlos, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Pascual, Catalina, Ricardo, Benedita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Rodolfo, Cap Chris David, Alberto, Erlinda, Nenita, Melchor, Joel, Arolin, Isidro, Carmelita, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Bienvenido Senior and Junior, Irene, Edna, Juanita, Niño, Lisel, Asto, Guadalupe, Carol, Oscar, Julian, Ising, Nicole, Lina, Ben, Gilbert, Boy, Let, Jerry, Benjamin, Lito, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Miguel, Pasencia, Cecilia, Jan, Eniking, Loreto, Corazon, Jerry, Danilo, Cora, Nuring, Pido, Joji, Ronnie, Jesse, Tony Boy, Umbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Mylene, Magdalena, Benjamin, Aurora, Jenibel, Pulencio, Ernesto Alfonso, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufina, Reino, Valentina, Andres, David, David Macmuran, Valentina, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jose, Maria, Leonardo, Ruperto, Peter, Evangeline, Maura, Salvador, Jose, Ernesto, Pantaleon, Antonia, Carolina, Edna, Maria, Policarpio, Moises, Maria, Serafin, Salvador, Salvador Sibug, Buenaventura, Narciso, Carmelina, Maria, Virginia, Eduardo, Silverio, Virginia, Edgardo, Serafin, Ibarra, Renato, Ronaldo, Vicente, Lumeng, Neyney, Jesse Tantenco, Robert Coronel, Adelina, Clemente, Mariano, Librada, Crescenciano, Rosalina, Elizabeth, Purificacion, Severina, Teodoro, Hermenegildo, Jacinto, Leonora, Juan, Amelia, Fermin, Angel, Lodia, Milagros, Dolores, Felipe, Wigberto, Sofia, Anthony, Bernadette, Nica, Raquel, Kirby, Gregorio, Corazon, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting katlung aldo ning kekatamung novena para king kafiesta na ning Indu tamung Birhen, para king kayang Immaculada Concepcion, gaganakan taya ing kafiesta na pung San Ambrosio ngening aldong aiti. Manalangin tamu na sana karing kapamilatan da ring karelang panalangin at alimbawa, lalu tamung milapit king Dios at maging tapat king lugud na para kekatamu at king metung at metung. Tahimik ta pu saguling pasalamat king Ginu king pamantabe na kekatamu at anyaduan ing karelang panalangin kabang gaganakan tala ring kekatamung kasalanan. Yagkas tang miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie me king kekang balayan i San Ambrosio, anting metung a doktor ning kasalpantayanan Katolika, at pigkaluban meng sikanan misundu king sagradu nang tungkulan, kambe ning alang tigatig a tepangan. Gisingan mu busal mi ing lalaking kalugud-lugud king pusu mu, a matenakan at mitmung kasuyuan, mamuntukan king kekang balayan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning kekatamung Dios, "Pamatulan yu la ring taung kanakung pinili, pamatulan yu la. Pasiknayan yu la lub ding memalen ning Jerusalem. Sabian yu karela ing sobra-sobra na ing kasakitan a delanan da, at mipatawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binie ku karela, ing metung a siwala kukulisak na. Isadya ye para king Ginu ing metung a dalan king kakewan. King disyerto, king dalan ning matulid para king kekatamung Dios, ing balang lambak tambakan ya, ing balang bunduk at bunduk-buntukan patagan ya. Ding gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning Ginu mibulalag ya, at ding sabla ikit da." Ing Ginu mismu yang kaniti magsalita, ngana ning metung a siwala, nganang mamasyag ka, "Nanu ing ipasyag ku?" ngakung kinutang. "Ibulalag mu king ing metung ketawan, mengari yang dikut, at ing sablang legua na, kalupa ning sampaga king marangle. Lalangi ing dikut, at malalanat la reng sanga. Potang tiupan na ning angin ing papabal ning Ginu, wa, mistula yang dikut ing tau. Lalangi ing dikut, at malalanat la reng sampaga, dapot ing amanu ning Dios manatili ya." Mukyat ka king matas a bunduk, o Jerusalem, isalita mu ing mayap a balita, Isikan mu ing pamanyaus mu, o Sion, isalita mu ing mayap a balita, magsalita kang masikan, e ka tatakut. Sabian mu karing balen ning Juda, king ing karelang Dios daratang ya. Ing Ginung Dios daratang ya, ban sumakup kambe ning upaya. Daralan na la ring taung keyang kinabus, anting pastul, ingatan ne ing keyang kawan. Ding malating tupa, keya lang tipunan karing takde, karina la kumunan. Ding gaindu ra, keya lang tayran, king mitmung kaingatan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pung pakibat tamu, ing Ginu kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Ulitan taya pu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o meto yatu. Dalit kayu king Ginu at purian ye, ihayag yu aldo-aldo ing pamagligtas na kekatamu pakibat. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Ing keyang kayupayan karing sablang bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Karing sablang bansa sabian yu, ing Ginu ari ya, king mitmung katuliran sablang tau keya lang ukuman pakibat. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Bustan yang tumula ing banua, bustan ya ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat at ing sablang atyu keya. Bustan yung ding marangle at ding sablang tanaman tumula la. Kanita ring sablang dutung ning kakewan, dalit la king tula ra, potang datang ya ing Ginu, ban magari king yatu pakibat. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Pamahalan no ring sablang tau, king alang pamangabiran, at king mitmung katuliran pakibat. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Meka keni, o Ginu, e ka paibalam, patawaran mu ing kasalanan na ning kekang balayan. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, king pamalak yu, nanu mo ing daptan na ning metung a taung ating dinalan a tupa, at saka ya malili ing metung karela? Lakwan na la ring 99 a manyibsiban king lele ning bunduk, mako yang manintun king tupang melili. Potang atupa na ne, sasabian ku kekayu, maygit ing tula na kaniting metung a tupa kesa king tula na karing 99 a e melili. Makanyan mu naman kabud ing kaburian na ning Ibpa yung atyu banua, king ing metung man karing mangalating deti, e ya malili. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu at mayap a oras pu karing makatua tamung babai, na atyu keti, di dara, di apu, di anti, mayap a bengi pu. Balamu tituanan da ku ring lalaki, alang sinimba ngeni, halus babai tangan, mapilan la mu ring lalaki, pati rin ing EMDC, babai la naman ngeni. Okay, so paganaka ku pu, bukas kafiesta na ning Immaculada Concepcion, aldo de pu reng babai, pasibayu pu, itang ngan babai, panikuanan tangan simba. Obligadu tamu pung simba, itamu ngan pati ring lalaki, simba tamu pu keng misang alas 5:30 ning gatpanapun bukas pu. E na ku man seryosong dapat magtakung la ring lalaki nung bisa lang simba bukas. Ali pu, mamiru kung pu kanita. Pero pwede la pu magtakung. Sige pu. Bali pu, kanita, e ke aintindian ing ebanghelyung ayni. Ninung mayap a pastul, ngakung mangutang, ing lakwan no ring 99, ba niyang pantunan ing metung? Nung yaku mamastul kareta, paburen ku ne sa ing metung, yang dili nang pelili, so bahala ya king bie na, gang laklakan de ring leon ampong asung gubat. Or nung man pantunan ke, istung ikit ke, e ku magsaya, ilutu ku ne mu, melili ne rin e, anti ne ngala, ilutu ke, o kaya panyakalan ke batal, siya pu na ot pelili ya. E ke pu aintindian ini, inisip ku namu siguru ing Apung Ginu talagang OA ya at madrama ing Ginu. Gawa neng e gana-gana, ba nang ipakit ing matindi nang lugud para kekatamu ngan. Pepaburen neng mipaku king krus ing sarili nang anak para kekatamu. So, agawa nang lakwan no ring 99 para king metung a mawawala. Makanini pu ing lawe ku kanita. At angga naman pu ngeni maniwala ku, talagang OA ya at madrama ing Apung Ginu, ba nang padama kekatamu ing lugud na ampong lunus. Menaliwa ku mu pu panlalawe kanining ebanghelyu, manibat anyang mika parokya ku. Kanita ke ya talagang aintindian. Anyang mika parokya ku, maralas pu, anggaman keti gagawan tamu, lulwal ko ring parokyanus ku. Potang munta kami keng masanting a lugar, wa, masaya ku karetang abe ku. Pero mumunang isipan ku pu, sabi ku, sana abe ko ngan ding parokyanus ku. Sana ikami ngan alben mi ya ing masanting a tanawin a ini. Alimbawa mu pu, minsan linwal kami reng Thursday group. Balu yu na pu reng Thursday group. Anggang maglinis lang Wednesday, Thursday pa rin ing aus da keng sarili da. Kusang lub la pung maglinis, balang Domingo, e la man papayaus pansin, e la man bisang papaaus. E, basta talaga pung malinis na, anya istung kaybat Huwebes, akit ining saig tamu, kikinang ya. Tuling talagang paka-floor wax de, pa-polisher de, anyway. So, abe kong linwal minsan, minta ke king metung a bunduk king Bataan. At anggang marimla, linundag ke keng pool. At na ke kasi yang alben ku ing masanting a tanawin, ali naman tang e ku buring kayabe ring Thursday group. Balamu e ke mig-outing e, balamu mig-picnic kami keng pamangan da. Nune itang anyang atyu ku karin, masuelu kung lalu ning bunduk. Mumuna pung lulub keng isip ku, sana abe ko ngan deng parokyanos ku. Sana abe ko ngan deng organisasyun kaniting masanting a lugar. Sana ikami ngan magkusuelu kami kaniting malagung tanawin. Kanita ke pu aintindian ing Dios. Ali mu itang masaya ya, mas doble ing saya na nung itamu ngan 100% kayabe na katamung mag-enjoy king masanting a lugar. Nung itamu ngan kayabe tamu keng grupu na. At tatandanan ku pu anyang malati ku, minsan mag-Noche Buena kami. Kompletu la ring kapatad ku, atyu ke ngan, atyu na ing pamangan, atin na ke ngan regalu, atyu na ing ima ku ampo i tatang ku, pero itang kadwa kung panganeng kapatad. Ita pung kadwa kung panganeng ita, happy-go-lucky ya. Ala yang pakialam kekami, basta masaya ya. So, ya pung minunang diling minta Saudi, anyang bayung usu ing pupunta Saudi. So, ya ing mumunang diling ala kekami itang Paskung ita. Masaya keng mamangan, mipapagkwentuhan, anyang tinuknang i tatang ku, mangadi ta pa pala ngana. At saka ya mengadi. Kalibutnan na ning pangadi na, bigla yang, e, bigla ke ngan. Balaku, aganaka no rening kapatad kung babai ating asthma. Balaku, aganaka ne i ima ku na kaluguran ne. Anyang mimasmas ya i tatang ku, kitnan mi ya, "Tang," ngame, "bakit kinya ka? Atyu na ke man ngan, atin nang pamangan, atin nang regalu. O, ba't kinya ka?" Kaybat nganang tatang ku, "Aganaka ke i koya yu, yang ala kekatamu." Maybug ke pung sagapan kanita, atyu na ke man ngan, o, atin ing ala yang paintunan na. Pero siguru pu, makanyan ya ugali ing Dios. Masaya yang atyu ta ngan, pero panintunan ne itang metung ala. Nga tamu pin agad, mengaring manuk. O nung bengi, pati manuk, tipunan no reng sisi na, ba nung isalikut lalam ning kayang pakpak. Nung e la kumpletu, panintunan ne't panintunan. Ing Apung Ginu pa kaya. Biasa yang manaya, uling para king Ginu, alang milelele at alang malalakwan. Deng pung Marines, e sundalu, pota pung lumusub la king gera, atin lang kasebian, atin lang kapanwalan, atin lang prinsipyu. Ating prinsipyu da, "No one is left behind." Alang malalakwan keng grupu tamu. No one is left behind. Buri nang sabian, anggang mangabaril la, anggang mituran ya ing metung dang kayabe, anggang mete ne, kuanan de, igutan de, tuki deng muli king kampu. No one is left behind. Balamu ing Apung Ginu kapamilatan niting ebanghelyu, ita ing sasabian na, kekayu man sana, alang malalakwan at alang milelele. Biasa ko sanang manintun, mipanaya at mipapamantabe. Bali pu, ating kwentu tungkul king metung a kumpanya da rening Marines. So, metung lang platoon, mig-tour of duty la king Vietnam kanita. Anyang bigla dong in-ambush. So, baril, susulapo la ring bala, maski nukarin para karela, reng bomba, sasabug la. Mebigla la rening Marines. Mebigla la, alang tuknang ing baril. Anyang in-order na ning leader da, "Retreat, retreat, burung tamu, ibalik ta king kampu, ibalik ta." So, ila ngan, migrupu lang pasibayu, mibalik la king kampu. Anyang apansin na ning metung, kabalik da king kampu, ala yu ing metung. Minta ya king commander na, ngana, "Sir, manyad kung permission. Balikan ke ing kakaluguran ku, palage ku melakwan ya pu karin." O nining commander, balu na ing sitwasyun. Alang tuknang na ring balang susulapo, baba. "Pabore mu ne," ngana, "kayari na namu balikan taya," ngana. "Palage ku ining oras a ini, mete ne," ngana. "Ali, sir," ngana, "dapat balikan ke ngeni." "Ali," ngana, "delikadu," ngana. "Ali, sir," ngana. Pinilit na nining sundalu. So, ining commander da, mepilit ing, "O, sige, sige," ngana. "Bahala ka," ngana. "Bahala ka king bie mu." Makanyan, "E ku bang bisa, sige," ngana. Belikan ne ning sundalu. Reng bala pa rin, susulapo, bomba, belikan ne. Akit ing kakaluguran na. Mituran ya king salu. Pero mangisnawa ya pa. Ing gewa na, binuat ne, libutan da ring bala, susulapo. Binuat ne, anggang pauli ne mu, ya man mituran ya king salu. Mibagsak ya. Pero anggang makanyan, bekut-bekut neng binuat ining kakaluguran na king kampu. Karas da king kampu, mete ya ing kakaluguran na. At ya man maging alu ya. Lepitan ne ning commander, ngana, "Yan ing amanuan ku. Sabi ku nang e mu ne babalikan, mete ya rin," ngana. "Nanung kwenta na ning gewa mu? Ngeni ka man mamamate ka, kewalan tang aduang lalaki, uli na ning kasiasan mu buntuk," ngana ning commander na kaya. "Is it worth it?" ngana. Mekibat ining sundalung maging alu, ngana, "Sir," ngana, "karapat-dapat mung balikan ke," ngana man. "It is worth it," ngana. "Kasi anyang dasnan ke pu, mabie ya pa. At ing sabi na kanaku," ngana, "Kakaluguran, balu kung balikan mu ku. Balu kung balikan mu ku." Meili ya, saka ya mete. It is worth it, sir. Ini ing Apung Ginu tamu, malugud yang manaya, malugud yang panaya na katamu, panintunan nung kailangan panintunan. Uling ing metung prinsipyu na king bie, alang malalakwan kekatamu. Ita mu siguru, paburen ta ne, masias la buntuk, e la bisang makiabe. Ing kayi pu, araranasan ta ini. Ating grupung kakawani, ating grupung kokontra. Ing mumunang ugali ku pu, well, ilang kinawani, bahala la. Pero isipan ku pu, e Kristiyanu ita. Nune malugud talang panayan. Malugud talang panayan. Uling balu ku pu minsan keng bie ku, ing Apung Ginu, malugud na kung penaya. Atandanan ku pu inyang mangalati kami. Ali, pari na ku kanita, pari na ku. Migplanu ke pung familia, mag-swimming ke Zambales. So, makasadya na ke pu itang aldo nga ita, alas 7, pisabi mi mako, makapiblas no reng paunakan, paka-swimming trunks na la, pakakain no reng salbabida da, mana, ay na kami mu. Itang wali ku, itang kasunod ku, mag-obra ya kanita Manila. Ing panabilin na kekami, panayan yu ku, datang at datang ku. Kaburi kung lumual miyabe-yabe tamu. So, penayan mi ya pu, penayan mi ya. Alas 7 na, ala yu pa. Panayan taya. Alas 8 na, excited no rin ing paunakan, paka-salbabida na, ala yu pa. Alas 9 na, ala yu pa. Aro, ngara rin ing kapatad, makananu kanyan? Matas ne ing aldo, pota e ne datang, ngara. O, migdesisyun kami, o sige, siguru pin e ne datang, adua nang oras, tara na, mako tana. So, tinuli ke pu, minta ke Zambales, ay, mig-enjoy ke pati ngapun, kawe-kawe karin, pula-pula, ke pamengan, enjoy. Ibalik ke pu, alas 8 ning bengi. Karas mi pu bale, disan ke wali ku. E me aitsuran lupa. Mihalu ing lua ampong sipun ampong gaga. Talagang atne kasukalub. Makanyan kayu, ngana. Pota ngaku panayan da kayu, ikayu saguli na mu, e yu ku penaya, ngana. Kalako mi pala, saka ya dintang. E yu ku man penaya, ngana. E mi pu balu makananu mi yang aruan i wali ku itang aldong a ita. Neng kayi pu reng malilili, panayan da katamu mu. Panayan da katamu mu. Maniwala ku pu ketang metung a talasulat king teolohiya, ngana, maniwala ku e ya mapupus ing yatu uling ating giyera. Maniwala ku e ya mapupus ing yatu king pandemya, maski dakal la ring mangamate. Maniwala ku e mapupus ing yatu potang mamayun, or mikalindul, or mikabagyu, or mikasalut, o giyera. E mapupus ing yatu kanita. Yaku ngana, maniwala ku, mapupus ya ing yatu potang itamu ngan maniwala tana king Dios. Potang itamu ngan alang mililele, alang malalakwan, alang mikakawani, potang itamu ngan abe-abeng maniwala king Dios. At ining kapanwalan, tuturuan na katamung maging maganaka at biasang mipanaya king metung at metung. Amen. Anya pu iting kafiesta na ning Immaculada Concepcion, makarikil ya pu kekatamung babai, kekayung babai, lalung-lalu na ngening aldo nga iti karing makatuang babai. Ing makatuang babai, ilang malugud, mitmung pasensya, mitmung kapanayan, biasa lang manaya para karing familia da. Amen. Ing pakibat tamu, ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mipnung upaya. Ulitan taya pu. Ing Ginung kekatamung Dios, daratang yang mipnung upaya. Para karing babaing alang asawa, akit da sana ing ligaya king pinili dang kasuyuan. Antabayanan no ning Ginu at paganakan ali la magdili-dili. Manalangin ta king Ginu. Ing Ginung kekatamung Dios, daratang yang mitmung upaya. Para kareng apu tamung babai, panuanan no sana ning Ginu king lugud a binie da ban king panyulung ning karelang pamilya. Mananu na sanang dinan nong masikan pamikakatawan ning Ginu. Akit da sana ing ligaya ning pamanenaya king Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Para karing sablang babaing masakit, mananu na sanang antabayanan na la ning Ginu king karelang kasalukuyan pagdalanan. Uluan no pung malalagua, Ginu, at antabayanan king balang aldo ning bie ra. Manalangin ta king Ginu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Para karing babaing midaun king bie da, para king panyulung ning kekatamung komunidad, mananu na sanang akit ning Ginu ing karelang sakripisyu at agkatan na lang lungub karing ligaya banua. Manalangin ta king Ginu. Ing Ginung kekatang Dios, daratang yang mitmung upaya. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, Ferdinand at Felicidad Torres, John at Rowan Ritis, George and Yolanda David, Willie and Nena Gozum. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Ronel David, Alicia Kayanan, Hasmin Minaves, Maricel Punsalan, Violi Bustos, Justin Sembrano, Emmanuel Santiago, Karen Bautista, Rhea Shanica Tingson, Arkin Coronel, Christine De Leon, Rita Manlutak, Renuel Ralph Dionisio, Ricardo Cuenco, Ador David, Marta Jesusa Manabat, Conchita Layug, Raymond Gilbert Ronquillo, Maria Immaculada Ronquillo, ampo i Carol Pinlac. Para karing intensyon nang Sam and Cecil Reyes, at para pu king payapa dang pamaglakbe di Nicanor at Loreta Sembrano, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Lolita Aboy, at para king kaladua ra pu ri Juaning Sunlao, Brian Noel Buan, Reynaldo Serrano, Hayden David, Heidi Robinson, Miguela, at Paterno Gozum, at ding sablang kaladua, at ding apat tamung mangalagung babaing memasa karing intensyon tamu, at para karing makatua tamung babai, di apu, di ima, di dara, at ding sablang sinaup ban kanita dagul tang masalese, tahimik ta la ngening idaun king Dios. O Ibpa, saupan mu keng makibat at mamintu king siwala ning kekaming pastul, Jesucristong Anak mu at Ginu mi, manggaman kapilan. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mipamatulan ka sana kapamilatan na ning mapagkumbaba ming ain at panalangin, uling ala keng meritu ban manigapu para king kekaming sarili, lubus keng manalig king mapamakalulu mung saup kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin para karing maluat tanang panayan king bie, karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Kapayapan pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Birhen Immaculada Concepcion. At e yu la mu pu agkat simba, agkat yung maniblas maputi, anting panalangin, pamanggalang, king pangababai tamu, king pangababai na ning Birhen Maria. Magmaputi tangan pu, pati reng lalaking simba bukas. Kaybat pu, bukas kaybat na ning misa, atin tamu pung hapunan, pigkalub na pu ning Saint James Multipurpose Cooperative. Ila pung